Helo na, a chroeso nôl i'r LOLFA Tech. Heddiw dyn ni am gael cwbl o funudau i edrych yn ôl, bell yn ôl i'r flwyddyn 1994. Pam? Wel, digwydd y llawer o bethau yn 1994, agorodd tunnel y Sianel, marwodd Kurt Cobain, a diwesodd y lywodraeth i wneud raves yn anghyfreithlon. Y bastards! Ond y ffaith pwysicaf o bell ffordd yw hwn. 20 mlynedd yn ôl, daeth hwn mas. Hang on. Bwsh! Y Sony PlayStation. Wrth gwrs, mae yna siawns bod rai ohonych chi heb di cael eich eni bryd hynny, a hefyd mae yna siawns bod rai ohonych chi heb actually chwarae'r peth. I mean, come on, like. Ond y rhai ohonych chi sy'n cool, fel fi, byddwch chi'n cofio hwn. Yes. Wel te, beth am ni gael gwers hanes? Cyw'r teitlau! Gwers hanes gamer cyfrifiadurol gyda Nick. Helo, Mr Patterson dwi, a chroeso i'r gwers gemau hanesyddol. Reit, nawr, cyn 1994, roedd gennym ni 2 opsiwn console-wise. Y Sega Mega Drive neu'r Genesis, a'r Super Nintendo neu'r SNES. Where oedd y 2 console yn eitha dda ar ran graphics. Ac yn y cyfnod yma, gwelwyd gemau byth gofiadwy fel Sonic, Mega Man X, a hyd yn oed Michael Jackson's Moonwalker. Yeah boy! Dechreuodd Sega a Nintendo feddwl am ddefnyddio technoleg newydd fel y CD-ROM yn eu consoles nhw. Gweithiodd Nintendo gyda Sony i greu drive CD-ROM ar gyfer y SNES, codename PlayStation. Ond ar ôl gyfnod o gynllunio, dewisodd Nintendo i scrapo'r peth. Pawb yn gymeryd nodiadau? Briliant. Wel, yn dilyn hwn, sylweddolodd Sony bod ganddyn nhw rhywbeth special fan hyn. Felly, dewiso nhw i greu console ei hun. Yn 1994, lansiwyd y beast, sef y Sony PlayStation. Aeth pobl yn apeshit am y peth. Daeth Tekken mas yn 1995, a roedd pawb fel, oh my god, beth yw hwn? 3D graphics! A hefyd, sut allan ni anghofio am Crash Bandicoot? O, atgofion melys. Ond, yn 1996, daeth y Nintendo 64 i gystadlu. Gyda 3D graphics fel y PlayStation, dechreuodd dadl sydd dal i barhau heddiw am pyn sy'n cael y graphics gorau. Wel, o ran stats ddo, oedd y PlayStation wedi dynistrio bawb. Yn 2004, pan stopioed gynhyrchu'r consol, gwerthwyd dros 102 miliwn PlayStation ar draws y byd. 102 miliwn. Nodwch hwn i lawr. Ers hynny wrth gwrs, dyn ni wedi weld y PS2, PS3 a hyd yn oed y PS4 nawr, a mae Sony dal yn smasho bawb. Wel, penblwydd hapus goboi, a llongyfarchiadau mawr. Wel, diolch yn fawr, Mr Patterson. Ond la fi, tan y tro nesa, just cofiwch, os ydych chi'n weld rhywun hen yn stryglo gyda'i bagiau nhw, cymeradau wrth nhw. Siopa am ddim!